Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Nunan di Opat Channel, channel yang membahas seputar tips, gadget, informasi teknologi, serta informasi menarik lainnya yang berhubungan dengan teknologi. Semoga kabar kalian hari ini sehat walafiat, Allahumma amin. Untuk kali ini saya kedatangan barang baru dari Tokopedia. Nah, kali ini saya akan mengunboxing sebuah barang dari Keytron, atau lebih lengkapnya adalah Keytron K1 87K Switch Drone Wireless Aluminium Keyboard. Ini adalah keyboard aluminium wireless dari Keytron yang sangat tipis serta minimalis. Untuk itu kita langsung saja check out barangnya. Nah, untuk pertama kalinya kita akan diberikan apa ini ya? Oh, nota pembelian dan surat jalan. Ya. Berikutnya kita akan ke keyboardnya. Ya, ini bentuk layout dari keyboardnya. Bentuknya memanjang, tipis dan minimalisnya. Keytron K1 mechanical keyboard wireless. Nah, ini untuk barangnya saya beli di Tokopedia dan tokonya di auto reseller resmi ya. Kita buka dulu. Nah, kita buka dalamnya, isinya seperti apa. Nah, ini bagian dalamnya terdapat apa ini ya? Tahu ini apa? Nah, yang jelas ada keyboardnya, rasanya solid banget. Ini yang 87K. Tipis dan cukup taktil. Bagian-bagiannya di arah samping. Terdapat buku manual yang bisa dibaca kalau ada waktu senggang. Terus buku petunjuk untuk konektor Bluetooth. Ada bagian sampingnya. Mana? Oh ya, ini kita juga dapat kabel untuk charger. Terus dapat switch key yang warna-warni ya. Di sini ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, kita dikasih switch key-nya ada 6. Masukkan lagi. Terus kita juga dapat keycap untuk melepas keyboardnya satu persatu. Yang kosong. Nah, ini yang kita dapatkan dari keyboard Keytron K1.
Boleh didengarkan bunyinya. Suaranya nggak begitu keras, lumayan. Nah, kita ke bagian-bagiannya. Ini lumayan tipis untuk sebuah keyboard mechanical tahun 2020, karena ini volume atau versi yang keempat. Bawahnya kosong, sebelah kanannya kosong, sebelah kirinya juga kosong. Bagian depan terhadap lubang untuk pengecasan, terus juga ada Bluetooth on sama off. Terus ini bisa juga untuk terhubung dengan ya Windows, Android, Mac atau iOS. Coba kita nyalain dulu ya, Bluetoothnya on. Oh iya, nyala. Wah, keren banget nih. Terus oh, ini untuk Mac OS. Coba saya akan hubungkan dengan, oh ini untuk mengganti-ganti warnanya. Oh, keren banget, gila guys. Oh, ini aja ya, gampang. Coba saya akan hubungkan dengan iPad saya. Coba. Kita search. Cara menghubungnya adalah FN +1. Oh iya, tuh ketemu. Tinggal dikonekkan, twing, terhubung. Nah, kita coba untuk mengetik ya. Wah, gila, keren guys. Bisa coba. Nah. Cek. Gila, keren banget. Ini enak buat, nyaman buat. Soalnya pengalaman pertama menggunakan keyboard mechanical, ternyata begini ya rasanya, nyaman dalam pengetikan. Coba kita buka Google Chrome, terus kita coba buka. Oh iya, ini gampang banget ya. Inilah impresi pertama saya dalam unboxing keyboard Keychron K1. Dan overall puas banget. Nanti untuk review berikutnya akan di share di video berikutnya. Terima kasih bagi yang sudah mau menonton channel ini. Jangan lupa dikasih like, subscribe, dan komen. Kalau masih ada kekurangannya mohon maaf karena saya masih pemula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.